Natalged nakaawi dagiti nadadaulan iti lugan ken dagiti commuter at tinulungan ti Second Apayao Provincial Mobile Force Company. Dagiti kamang ti unit ket nang ipaay iti libreng sakay kadagitoy a residente iti barangay Lacob, Kabugaw. Nakita da iti dalan bayat iti panagsublida iti kampo da kalpasan amang ipaay iti seguridad iti DSWD payout. At dangda iti unit tapno matulungan dagiti mangmanggad ken commuter nga apektado iti limitado a bilang dagiti public transport gapo iti krisis iti enerhiya. Kasnamot nga ipayanda iti libreng sakay dagitoy a grupo ti individual narananda bayat iti routine mobile patrol da nga agparparikot gapo iti panakadadaal ti lugan da at tricycle iti barangay Kaglayan Corner. Pudno unay nga wan kaparis ragsak amarik na iti panangipaay iti serbisyo komunidad.